Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni tá lú shvlv́m gvray mòngkà Màko dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 31 ciq kèní 37 ciq høq tāshì nø pvlacè nònggùn lúshìlv́m wàí. Nà mvtá mvá dvbānò we Tiru rvgaq dvrøt yv́ng kèní ang rá búng nø Sidon rvgaq nvng Dekapoli rvgaq dvrøtrøt léshì ráì nø Galile tìnóng svng tuq ráì. Wekvt vnàí mvtáò we mvá tiq gǿ angmaqí ang yv́ng svng shøl vtnà nø ang mvdv̀mø ang ol laqhvpshì dø røtshìe. Wekvt Yesuí ang svng vsvng luksukrì kèní tiqtung svng shøl bǿà nø ang vnà vdòng svng ang wulhv̀mí mvnuqò nø wulhv̀m svng tølí dvshaqshì dá ngí wepè pvlè svng vdǿnòe. Wekvt rá muqlàng kaq kàng ngv́ngshì sórí ang shaqmè vhéshì nø wepè svng Efata a lòe. Yakà nø nàtv́nv̄m wakà íe. Ang vnà nø welv́ngí chv̀ng vpuqá mì ang pvlè vkv́ngkéò lòng gø vpǿná mì nø shvngshvng wa kà shø̀n lúngì. Kagǿ svng gø màdvtálv́m angí angmaq svng dvkv́mò we ínìgø té dvkv́mò té angmaqí dvshá ngòe. Wekvt angmaq nø dvdvm gø mvtǿmshì dv́ngte dádv̀ng waá mì nø kapà gø angí nø shvla we dvchv́ng waòe le. Nà mvtárì gø latáò dø angí waò nø màárì gø kà laq shø̀n dø waòe wae. Mòngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvng gǿ vrv̄m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.